Hola, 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 amigos, familias. Rato que no subo un video. Bueno, les cuento que últimamente he pasado momentos súper chéverísimos, momentos de crecimiento bastante, y lo más importante, confirmando la fidelidad, el poder y la grandeza de nuestro Padre amado, Jehová. De verdad, a veces nosotros cuando nos encontramos en trances, en caminos, en desiertos, en tormentas, nos llenamos como de angustia, de preocupación, de miedo, de duda. Pero esas emociones hay que vivirlas con intensidad, vivirlas como humanos que somos, porque somos humanos. Dios nos creó con una naturaleza donde tenemos esas emociones y tenemos que vivirlas y pasarlas, no quedarnos en esas emociones de incomodidad, sino vivirlas con intensidad y pasarlas a otra etapa que es de agradecimiento, de felicidad. En estos momentos me encuentro aquí en la escuela, estoy aquí en Cypress, esperando a que abran el salón. Estoy en un lugar que me da mucha paz, mucha tranquilidad. Disfruto mucho las corrientes de agua. Disfruto mucho el sonido de las aguas. Para mí el agua es transparencia, es vida. Recuerden que nuestro cuerpo humano tiene un 80% de agua y que lo expulsamos a través del sudor, de la orina, de las lágrimas, y ya es un momento que disfruto. Me fascina este espacio, es un lugar muy lindo aquí de la escuela. Me da mucha paz. Hermoso, mira. El sonido de caer las gotas de agua. Hermoso. Bueno, quiero decirles de que estoy feliz, estoy contento. Un día más de victoria, un día más de crecimiento, un día más de avance, un día más de decir gracias vida, gracias Dios, gracias universo, porque hoy tengo tu respaldo para crecer, para avanzar. Y como siempre digo yo cada mañana, hoy te pido universo, Dios, vida, Espíritu Santo, que me des sabiduría, inteligencia para poder entender los propósitos que ustedes tres tienen para mí. Se preguntarán quiénes son esos tres. Mi Padre amado, mi Creador, Jehová. Mi Señor y Salvador, Jesucristo, que me cubre con su santa sangre. Y tercero, el Espíritu Santo, que está conmigo dándome consolación, sabiduría, inteligencia para entender cada uno de los caminos que estoy viviendo día a día, segundo a segundo. Ok, nos vemos. Estamos en la próxima video para decirles más cosas de mi vida personal. Ok, bye bye.